Power back wave! La polio inizia! 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 il giro 1,2,3 1,2,3 il giro 1,2,3 1,2,3 Grazie a tutti Grazie a tutti